A. A. A for apple. A for apple. Apple মানে সেব. Apple মানে সেব. A for apricot. A for apricot. Apricot মানে খুবানি. Apricot মানে. A for X. A for X. X মানে কুলহাড়ি. X মানে কুড়াড়ি. A for arrow. A for arrow. Arrow মানে তীর. Arrow মানে তীর. B. B. B for banana. B for banana. Banana মানে কেলা. Banana মানে কেলা. B for bee. B for bee. B মানে মক্খি. B মানে মক্খি. B for bear. B for bear. Bear মানে reach. Bear মানে reach. B for ball. B for ball. Ball মানে game. Ball মানে game. C. C. C for coconut. C for coconut. Coconut মানে নারিয়েল. Coconut নারিয়েল. C for camel. C for camel. Camel মানে উট. Camel মানে উট. C for cat. C for cat. Cat মানে বিল্লি. Cat মানে বিল্লি. C for carrot. C for carrot. Carrot মানে গাজর. Carrot মানে গাজর. D. D. D for drum. D for drum. Drum মানে ঢোল. Drum মানে ঢোল. D for donkey. D for donkey. Donkey মানে গাধা. Donkey মানে গাধা. D for deer. D for deer. Deer মানে হিরণ. Deer মানে হিরণ. D for duck. D for duck. Duck মানে বত্তখ. Duck মানে বত্তখ. E. E. E for elephant. E for elephant. Elephant মানে হাতি. Elephant হাতি. E for egg. E for egg. Egg মানে अंडा. Egg মানে अंडा. E for eggplant. E for eggplant. Eggplant মানে बैंगन. Eggplant মানে बैंगन. E for envelope. E for envelope. Envelope মানে लिफाफा. Envelope মানে लिफाफा. F. F. F for fruit. F for fruit. Fruit মানে फल. Fruit মানে फल. F for flag. F for flag. Flag মানে झंडा. Flag মানে झंडा. F for frog. F for frog. Frog মানে मेंढक. Frog মানে मेंढक. F for flower. F for flower. Flower মানে फूल. Flower মানে फूल. G. G. G for gift. G for gift. Gift মানে तोहफा. Gift মানে तोहफा. G for goat. G for goat. Goat মানে बकरी. Goat মানে बकरी. G for grapes. G for grapes. Grapes মানে अंगूर. Grapes মানে अंगूर. G for grasshopper. G for grasshopper. Grasshopper মানে टिड्डा. टिड्डा. H. H. H for hand. H for hand. Hand মানে हाथ. Hand মানে हाथ. H for hand. H for hand. Hand মানে मुर्गी. H মানে मुर्गी. H for horse. H for horse. Horse মানে घोड़ा. Horse মানে घोड़ा. H for hammer. H for hammer. Hammer মানে हथौड़ी. Hammer মানে हथौड़ी. I. I. I for import. I for import. Import মানে दावत. Import दावत. I for igloo. I for igloo. Igloo মানে बर्फ का घर. Igloo মানে बर्फ का घर. I for insect. I for insect. Insect माने कीड़े. Insect মানে कीड़े. J. J. J for juice. J for juice. Juice माने रस. Juice মানে रस. J for jellyfish. J for jellyfish. Jellyfish माने jellyfish. Jellyfish মানে jellyfish. J for jeep. J for jeep. Jeep माने jeep. Jeep মানে jeep. J for jug. J for jug. Jug माने jug. Jug মানে jug. K. K. K for key. K for key. Key माने चाबी. Key माने चाबी. K for kid. K for kid. Kid माने बकरी का बच्चा. Kid माने बकरी का बच्चा. K for kite. K for kite. Kite माने पतंग. Kite माने पतंग. K for cattle. K for cattle. Cattle माने केतली. Cattle माने केतली. L. L. L for lady finger. L for lady finger. Lady finger माने भिंडी. Lady finger माने भिंडी. L for ladder. L for ladder. Ladder माने सीढ़ी. Ladder माने सीढ़ी. L for lemon. L for lemon. Lemon माने लीमू. Lemon माने नींबू. L for lion. L for lion. Lion माने शेर. Lion माने शेर. M. M. M for mango. M for mango. Mango माने आम. Mango माने आम. M for milk. M for milk. Milk माने दूध. Milk माने दूध. M for monkey. M for monkey. Monkey माने बंदर. Monkey माने बंदर. M for moon. M for moon. Moon माने चांद. Moon माने चाँद. N. N. N for nose.
N for nose. nose মানে নাক, Nose মানে নাক. N for nest, N for net. nest মানে ঘোসলা, Net মানে ঘোষরা. N for net, N for net. net মানে জাল, Net মানে ডাল. N for needle, N for needle. needle মানে সুই, Needle মানে সুই. O, O. O for octopus, O for octopus. octopus মানে octopus, Octopus for octopus. O for orange, O for orange. orange মানে নারঙ্গি, Ostrich মানে রঙ্গি. O for ostrich, O for ostrich. ostrich মানে শুতুরমুর্গ, Rat মানে octopus. O for owl, O for owl. owl মানে উল্লু, Owl মানে উল্লু. P, P. P for peas, P for peas. peas মানে মটর, P মানে মটর. P for papaya, P for papaya. papaya মানে পপিতা, Papaya মানে pizza. P for parrot, P for parrot. parrot মানে তোতা, Parrot মানে তোতা. P for peacock, Peacock. peacock মানে মোর, Peacock for more. Q, Q. Q for question mark, Q for letter mark. question mark মানে सवालिया निशान, Letter mark serious star. Q for quail, Q for coil. quail মানে লিহাফ, Coil মানে giraffe. Q for cube, Q for Q. Q মানে कतार, Q মানে কাতার. Q for कोयल, Q for coil. कोयल মানে पर का कलम, Coil মানে পারকা কলম. R, R. R for rabbit, R for rabbit. rabbit মানে खरगोश, Rabbit মানে খরগোশ. R for rice, R for rice. rice মানে चावल, চাল মানে চাवল. R for rickshaw, R for rickshaw. rickshaw মানে rickshaw, রিক্সা মানে রিক্সা. R for rose, R for rose. rose মানে गुलाब, Two মানে গোলাপ. S, S. S for saw, S for saw. saw মানে आरी, Su মানে আড়ি. S for sun, S for sun. sun মানে सूरज, Sun মানে জুরাস. S for socks, S for sock. socks মানে মোজে, Sock মানে মোজে. S for scissor, S for scissor. scissor মানে कैंची, Scissor মানে कैंची. T, T. T for tea, T for tea. tea মানে চায়, T মানে চাই. T for turnip, T for turnip. turnip মানে शलजम, সামনে মানে সন্দম. T for tiger, T for tiger. tiger মানে चीता, Tiger মানে চিতা. T for teacher, T for teacher. teacher মানে उस्ताद, Teacher মানে dad. U, You. U for umpire, You for mother. umpire মানে umpire, Umpire মানে umpire. U for umbrella, U for radar. umbrella মানে छतरी, মেরা মানে তিতলি. U for urn, U for hunt. urn মানে clutch, And মানে glass. V, V. V for vase, V for horse. vase মানে गुलदान, U for gundan. V for vulture, V for voicer. vulture মানে गिद्ध, Voicer মানে git. W, W. W for window, W for window. window মানে खिड़की, Window মানে খিড়কি. W for watch, W for watch. watch মানে घड़ी, Watch মানে ঘড়ি. W for watermelon, W for watermelon. watermelon মানে तरबूज, Watermelon মানে তরমুজ. W for wall, W for wall. wall মানে दीवार, Wall মানে দিবার. X, X. X for x-ray, X for x-ray. x-ray মানে x-ray, X মানে x-ray. Y, Y. Y for yacht, Y for yard. yacht মানে कश्ती, Y মানে কুত্তি. Y for yarn, Y for yard. yarn মানে ऊन, Y মানে Y for yak, Y for yak. yak মানে yak, Yak মানে yak. Z, Z. Z for zebra, Z for zebra. zebra মানে zebra, Zebra মানে zebra. Z for zero, Z for zero. zero মানে सिफर, Zero মানে सिफर. Z for zoo, Z for zoo. zoo মানে चिड़ियाघर, Two মানে चिड़िया